media aphan nangkok ma, labangke neli 1,80,000 APHLC supporters ba voters aphan neli pudamde, bonsitame neli Rajen Timung, APHLC treasurer pu alangliphansi neli kipu kangtung. Athema non het jo, kedamtang ruini ruini aphrang neliphan ta alangli osomar atum aphan pinkhatsi ketok tap lapen ke hala voter lahai pepene ason amung ke edit thap do. Lasi jongsi neli voter ID ave pote kedamtang ta neli lahai vote ta thaplongle lapen ke halaso pene agent lahai control room along ta dolongledetji pulo. Lasi la-an keklem tap, la-an keklem tap abangke kevangji arni abangke lason klem tap lang pote alangli abangke adai che nangji lalo. Lasi non neli kipu kangtung abangke alangli religious amen pen ta kedamtang ke healing ministry alangli penang an angtang pen financial vanlo, alangli hem chekimdetlo, neli pudamde, nangli nohok pen le van tame. Penke alangli rong rong Christian arong dam sitame Hemphu Jisu Christ si neli mang along vision along nangthanlo, lapenke neliphan election thurnoi pusi alangli kaningje arong arong damlo. Lasi lata chokchepik, lapenke jongsi neli chopai pulote alangli ex KLF Waisong Bey lapen hala Ratul Teron lahai atum aphanta alangli hem along hang mesensi alangli Rajen Timung abang alanglitum aphan thanlo ne, neliphan ke Arnam Hemphu Jisu Christ si vision pen nangpaklanglo si election thurnoi pusi kaningje. Lason thata si Borlangpher hala Christian Assam chong along ta alangli ningjelo. Lasi lahai ke ningje thaplo, lasi Arnam amen pen chongthui nangne lalo. Lason thata si alangliphan Alto K10, lake alangli Nagaland hala mission atumsi alangphan ke mission akam klemvoi pusi alangliphan ke gari ta sponsor lo. Sita alangli ke laso gari pen politics pathu-idetlo. Lasi along along Arnam alam kethan-i kali, alang ke arong arong kedam pen politics alamsi prachar damronglo, lasi lata chokchepiklo. Lasi chopai pulote Rongali along ta GB Sarmen Hanse aphan ta arju ta, arjudet tame, lasi lason thata si witness do. Lasi alangli ke religious amen pen arong arong Christian arong kedam ke kethan tap abangke, labangke rat atum kroi nangne. Lason thata si party amen pen ta alangli kedamtang CCLA along ta penang an poisa kirun kerek ta alangli cholaplo, lapenke alangli treasurer dotik sitame alangli penang an rat akhi pachupanglimdetlo, lasi laso angbong tame neli along ta proof do. Lasi alangli abangke lason keklem abangke chokchepik, party aphan ke kapangtang kali, party aphan kaphalangno akam lok si keklem. Lason thata si kedamtang koila along tame alangli kacherap penang an do, lasi koila kachonghu along tame neli prank kachehang along tame hala koila along, koila gari jongsi prank nangpipe te gari me nangkai labi pu-an si neli ta gari huni aphrang kacholonglo. Lason thata si solar along sitame alanglitum abangke, APHLC atum abangke solar project abangke chokche pu kakam ke alangli abangke men kachethap dunji aphansi poisa anut anut aphan 10,000 kirum ke, lahai ko-ansi kechok ma, labangke nanglitum rat atum ingsainoi. Lasi ason tinta APHLC a-leader atum abang khamkhe dunpo, alanglitum aber kedo atum abangke compensation aphan amen kachethapji aphansi akam klemrong. Lason thata si airport along tame kedamtang alangtum abangke protest nang pulo, rally pado nang pulo, khamkhe nang pulo, sitame compensation aphan phongnilo, neliphan Rajen Timung la documents nangkehang, voter ID pen Aadhaar card men chethap dun nang compensation apharman pusi alangli kaningjelo. Lason pulote kosonlo, APHLC atum kachesong ke ahok ma kalima. Lasi jongsi ahok pulote lahai Rajen Timung ason ason a-leaders ke APHLC aphan kapathu lapen APHLC aphan ke kaphalangno dun thapchotsi alangli kam keklem. Lasi poisa an tame kedamtang alangli nong abangke kola-an a-corruption, mane CCLA along ta member fee anta nelitum kaiketa chipibom sitame alangli abangke nonpu ta alangli abangke rat aphan paklang thekthe lahai atangka ta. Lasi neli kipuji abangke ako alangli abangke arnisi nelitum arong tin kedam, nelitum awareness program kedam along tame alangli abangke ako alanglitum ta damthu thotlo, lasi alangli elong longni ring well kel thekdam long kechokche pu alangli non pene Mon Tisso aphan akoi kevan. Lasi laso akoi kevan pen pu alangli ke Tariadong area asor lo, lapen ke hum throksi aringvel alanglitum arong along lo pen ke ningkan nerkep dolo laso aringvel, lasi laso aputhak abang alangli le mane nangpathan-ik nang. Choro lo, tum kachepha ateng, media korte atum anta nangchetong thepot. Non ekedin malom, alangli Reng Timung abang, nelitum ahavar anat abang lo, nangphuri lo, lapen non alangli a-complain kipi, dak itum asar, Mon Tisso aphan. Bonsita kedamtang, ningkan nerkep pen, pining an, pen ke ningkan nerkep an le-etlo, labangso alang, bang sarbon nangpilo, nangpajirlo, lapen arong tin aruk tin sitame alanglitum bang nangtuklo, labangso alang ili junlonglo, lapen chetheklonglo. Non neli rong, Tariadong along, Sarpo Terang arong area along sitame nelitum hum throksi aring longlo. Lason athaksi aber lapen anta Mizo havar an ave, mane arong along hini, mane arong along kethom, lasonsi alangtum pibomlo, lang nangchonlongbom, lapen ningkan nerkep angbong along ke badu amonit sitame gari hum chonamlo ke, mo henodak pine pusitame company atum ke bang nangsemar pero mati. Lason athaksi non ta sar atum ke bang semar melo. Halaso along kevak keter ke lake methang methang kejundet alang apot methang methang chesaphan apot. Lason athaksi neli along sitame neli hem adung along sitame neli ta alangtum sorkar pen nangkerap aring dolo, neli lasi junbomlo. Sitame neli ta pining an pen ningkan hini dopo, laso aphrang neli a-iphong bus lo, rong pen inut banghini pu chepangrum pensi anghan chevar thulo, lapen alang chesapha thulo. Lason athaksi non ta nelitum ke, neli ke sitame labangso alangsi junlongbomlo. Non akoi kevang ke alangli kaningje ke konane aring kevang, konane ahabit ajolong, mane kevar chor abeng thekdamlo, halahai aphoto nang-uthai pen, avideo nangbonai pen, lahai tong ke alang paviral tong ke chokji ma. Alangliphan tame sorkar pen kerap aringver ba alang lahai si alangli ta junbom tahailo. Non sorkar aphan kedobom atum aphan kopisi alangtum lason complain bom nanglang. Kali pulote kachiningri damsi kenangji. Sir, nelitum along ke nangtum nangpi ke nangpilo, sitame nelitum along ma ke nangleledetlo, apotsi ako nelitum aphan tame isi ba hini ba nangpithu nangji sir, lahai si kachiningri dun abangsi alangtum ta keklem nangji. Thangbak bi, ka-complain bare chot ke ale bi, alangtum theklong tangdetlo. Nelitum Taridong ahavar along ke hum throksi aring ke tang pame kalo, pen lang nangchonlong pamelo, aber along an tame dak pen lang gayat to ke neli penang an adim dam, penang an adim neli havar lo, apotsi neli chini dam. Kali pulote kenangsot pulote airport tame neli nangpaklang pondetji, adim sitame nangpaklang ponthe. Lasi neli la ningje pensi nanglitum aphan nangchiningri pusi tongkoklo. Pen ke isi alam abang ke neli kaningje kangtung ke laso media ahin pen ke non laso achiklo kejut, mane April tarik 1 nanglele ako Rajen Timung abang ke prank nangchitu nangji. Lasi halaso prank nangchitu te pen ilitum angbong pen alang dokok sitame lake 1,80,000 APHLC aphan le neli pudam kali. Rajen Timung alangphan si neli pudam. Pen ke kedamtang Rajen Timung abang ke itum APHLC ke hai un-elo. Lasi non MAC pardet, MP pardet, MLA jongsi un-e pute nelitum chekarla nang. Pen ke laso party ke do nangne pu alam alang kaningje te lahai ke Rajen Timung asonson ke leaders ma, khei aphan longri aphan to kachesong ma. Rajen Timung jongsi khei aphan longri aphan chesong pame te vangoi chesong nang. Hemprek aphan ta chesong nang. Nanghem nangke che-o un ma, nangvi nangpran chipi un ma. Jongsi chipi un-e pute APHLC amen pen J.I. Kathar aphan nangli kachenek kaholo ke klemthap nangne. Nangli religious klemji te klem pame tu, nangli dhorom akam klemji te klem pame tu. Lasi kedamtang ta Nagaland pen tame nangliphan Alto K10 nangkepi ta dhorom akam klem pusi nangliphan nangpilo. Sitame nangli politics pathui detlo. Son ta thaksi nangli healing ministry pathenoi pangdangnoi pu aphansi nangliphan kedamtang ta Shillong pen konat pen Arunachal pen kerap nangpilo, nangli hem chekim ya nangli nangpudunde. Sitame nangli politics klemji te klem pamenoi, religious klemji te klem pamenoi. Si nangli chongvai nangkok si kali. Sitame laso chiklo kejut te nangli preng abangke nangchitu pithai nangpo, jongsi chitute pute nangli kidney chejor-i chejor nai, nangli gari chejor-i chejor nai, ta preng ke longvek nangpo, laso angbong ke badu APHLC ta party amen vangri, penap penapdik ke BJP agunda puke nangkoi longle, van longle. Non penang an arni tame nangli kapachehot thap, nangli osomar atum aphan kepatok thap, penke nangli osomar atum aphan kehoi thap, lasi kedamtang 86 aningkan ason monsam kevanji aphan nangli bor-i, lasi laso abang klemkledet nangji, laso along hot Kursing Timung aphan ta neli pu pamelo, kedamtang nangli lam kaningje chokche ajoine si nangliphan bang nangpondetlo, laso ta jirlo phirlo neli pen pen maksi nangliphan nangkiri kurukula KSA atum pen ta chebhongji an an angring dokoklo. Sitame pini nangliphan nangketok thap, nangkepu thap, akoi nangkevan thap abangke nangli ington ta melo, neli Bongo Sena kali, lapen ke RSS kali, neli ke Lucifer kali, Judas Iscariot kali. Lasi nangli ningje thap ora ke, nangli laso at kaningje thap abangke, nangli mo adai chitu nangji, Mister Kursing Timung. Lahelo lasi laso media through pen neli kapachini kangtung abangke lahelo, Rajen Timung prapjin pen preng nangchitu nangpo, Kursing Timung nelitum aphan nangkepu thap, nangketok thap abang ington ta melo, lasi neli, la-ansi neli lamthe ingtonkoklo. Laso tangka ri, laso chiklo ticket kejang ipi klem ko. Laso atangka jongsi Rajen Timung nangtute pulote alangli hem dojoinoi, arnam ardomoi, lapen ke religious akam le klem rongoi. Lasi politics along kengkam nangchipidun nangji.